velike ljubavi i vlastite vere u to što radiš. Slučajno mi uglavnom doživljavamo kao nešto što nije bilo nama namenjeno, eto dogodilo se, a slučajno ako izvorno gledamo sa lučom, sa svetlošću od Boga posljedno baš nama. Globalni trendovi u svetu i Srbiju su više puta opet večera spomenuti tehnološki napredak, tehnološki razvoj i u toj nekoj sferi tradicionalno bogatstvo kao tako prosto negde ne može da ostane ukoliko se ne prilagođava. Hvala i Emija što me pozvala na networking. Bila sam se odlično iznad svojeg očekivanja. Nisam verovala da će mi biti ovoliko zanimljivo koliko mi je bilo i nadam se da ćemo se družiti još.